Ассалаум алейкум YouTube көрермендері. Мені бұл балапандар өсіп қалды. Тұпырлап отыр енді. Қазір жеміз қалды. Бақаны. Міне осы балапандар. Өсті жұдырдай. Міне клетке кішкентай тар оқпа. Бұды аламыз. Неге видео шықпай қалды дейтін сұрақтар болса. Себебі менің қолымына гипс көріп тұрғандарыңыздай. Қолымды сындырып алған болам. Тренировка де. Енді оны әңгіме етіп керек жоқ. Енді видео салатын болам. Бұйыртса бастап. Неше екінші күннен бастап. Шешек бұл гипсті. Сосын видеолар күнде шығатын болады. Сол басқа өзгеріс жоқ тауықтарда, барандары сол бояшы жүр. Күнде 4 немесе 3 кейде 2 жұмыртқадан беріп жүр. Міне ескі холодильник тұр. Міне күнде жеп жүргенде. Осы жұмыртқалары. Міне дүкенде. Бірінші тауықтар қосам бұларға да. Бұл бағапандарым, мен бұл өстің жүр бір айлықтарым. Деме я қойын, батшы бір айлық. Бұл атеш. Не атеш? Көріп тұрғандарыңыздай. Өші қалай өсіп қоған көріңіздер. Бұл атеші. Есейт қолы ұшық еткейде. Осында ол өсіп болды.